Zordi nou pou dekouver ansam enn nouvo zwe, Regards from Mauritius. Lobzektif sa zwe la, se vizit pli boukou landrwa posib lor kart la ek ramas pli boukou pwin. Ki ena dan sa zwe la? Ena enn map Moris avek bann kaz otour. Ena bann dat ek sak zwer ena so zeton. Nou ena 36 landrwa ki regroupe an nef rezion: Les, Nor-Es, Sid-Es, Sant, Lenor, Sid-Wes, Nor-Wes, Lesid ek Lwes. Sak zimaz vo enn nonb pwin. Sak landrwa ena sink kart ki kapav reprezant landrwa la limem oubien landrwa ki pre ar li. Par exanp, Tamarin kapav pas pou Yemen. Trwa kart vintage ki montre bann zimaz lontan Moris, zot vo sakenn 100 pwin. Enn zwer kapav gagn sa trwa kart la li tousel, kapav esanz sak kart vintage kont bann kart street food, me valer total la bizin res 100 pwin. Anou koumans zwe. Sak zwer koumans avek de kart street food diferan. Tou kart street food lor latab ansam vo 100 pwin. Zwer ki finn tir pli gro sif kan finn lans bann dat, limem koumanse. Kan ariv lor enn kaz landrwa, kapav deside pou vizit li. Pou enn kaz enn zetwal, se 5 pwin. Pou de zetwal, se 10 pwin. Pou trwa zetwal, se 15 pwin. E kat zetwal, se 20 pwin. Si ou desid pou vizit sa landrwa la, ou donn enn kart street food 10 pwin ek lerla, ou gagn foto landrwa la ki ekivo 10 pwin. Enn zwer kapav vizit sink fwa enn mem landrwa ek gagn plizier kart sa landrwa la. Kan ariv lor kaz kart vintage, enn zwer gagn enn de trwa kart vintage ki vo 100 pwin. Kan ariv lor kaz sovgard memwar, nou gagn enn de trwa kart sovgard memwar ki vo 30 pwin. Sa kart la, se enn kart joker ki permet enn zwer gard so bann foto dan ka kot li tom lor kaz crash memwar. Kan ariv lor kaz randone Peterbof, nou gagn enn foto Peterbof ki vo 50 pwin. Kan ariv lor kaz vizit Rodrig, nou gagn enn foto Rodrig ki vo 75 pwin. Kan tom lor kaz marsan samousa ek gato pima, ou ena drwa gagn enn kart gato pima ki vo 5 pwin ek enn kart samousa ki vo 10 pwin. Kan tom lor enn kaz marsan dal pouri, ou ena drwa gagn enn kart dal pouri ki vo 15 pwin. Kan ou tom lor enn kaz marsan glason rape, ou gagn drwa gagn enn kart glason rape ki vo 20 pwin. Kan ou tom lor kaz ou perdi 50 pwin, ou bizin donn 50 pwin kart street food. Dan ka kot ou pena kantite ki bizin, ou bizin donn tou bann kart street food. Kan ou ariv lor kaz friz street food, ou gagn enn de trwa kart friz street food ki enn kart joker, ki permet enn zwer debaras li de 100 pwin kart street food. Sa kart joker la kapav ranplas bann kart street food. Selman, si ou tom lor kaz rouz, kot zot kapav perdi 50 pwin. Kan ou ariv lor kaz bistok, ou pou ena enn posibilite rezwe. Si ou finn deza fer trwa letour zwe la, ou kapav swazir pou fer enn negosiasion olie zwe. Kouma ou finn reysi gagn kat landrwa dan enn sel rezion, ou gagn enn kart bonis ki donn ou drwa a 70 pwin. Si zame ou perdi enn dan kat kart landrwa dan enn rezion, ou otomatikman perdi ou kart bonis. Kan ou ariv lor kaz crash memwar, ou bizin abandonn bann kart landrwa ki fer enn total 50 pwin. Si zame ou pena ase kart landrwa, ou bizin konplet sa avek bann kart street food pou ariv a 50 pwin. Si zame bann kart ki ou ena pa ariv ziska 50 pwin, ou bizin donn tou. Zwer la kapav osi servi so kart vintage, par kont, li pou bizin abandonn bann pwin ki reste. A sak fwa ki enn zwer fer enn letour e pas lor kaz Bravo, li gagn 50 pwin Street Food. Apre trwa tour zwe la, zwer ki bizin lans dat ena posibilite esanz enn ou plizier kart ki li anvi kont enn ou plizier kart ki enn lot zwer ena. Tou negosiab, a kondision ki bann zwer ki pe negosie ariv enn lakor dan 2 minit. Anfin, ou'nn konpran, tou negosiab. Kan tou le nef kart bonis inn distribie, zwe la inn fini. Ou kapav osi aret parti la kan ou oule. Pou sa, ou bizin azout bann pwin kart landrwa, ou azout osi bann kart vintage ek bann kart bonis ki ou ena, ek dan sa total pwin la, ou bizin tir total bann kart Street Food ki ou ena. Si ou ena enn kart freeze, ou kapav debaras ou de 100 pwin de bann kart Street Food ki ou ena. Lerla, sa pa pou penaliz ou nonb pwin alafin. Enn zwer ki finn gagn pli boukou pwin, limem gagnan.